Ka mutu I kitea mai te nui o te tautoko a te taitoke rau ki runga o Tūrangawaewae. Me whakautu ka tika. Ko ia tēnei ko te tāinga mai. Me te mea nei, ko tēnei kaupapa e pā Wherowhero ana ki roto I ngā ngākau o ngā rūruhi koroheke, o ngā tamariki moko puna, o ngā pakeke me ngā rangatahi. No reira he kaupapa e tui a mai ana te katoa ki runga I te pā o Waitangi. Ko ia ko te mauri o te kaupapa o te kotahitanga, ko ia tēnei te hari haere nei, e tō tātou Kīngi, e ngō tātou rangatira o te motu, ki runga I te kaupapa nei, I ngiha te ahi ki runga o Rangiriri, engari ko te auahi tū, kua rerere haere nei ki runga ki ngā kaupapa katoa o te motu, me whai wāhi hoki, ki runga o Waitangi, ki te wāhi I whānau mai ai te tiriti o Waitangi, ki te rohe I hua mai ai ko te whakaputanga. No reira, ko ia hei tū āpapa, mo ngā tātou kōrero, me ngā tātou mahi katoa. E pai ana, e hiko katoa ana ngā ngākau. Ahakoa I wehe moata I te ata nei, kia tae mai ki roto I te taitoke rau, e whakahiko ana rātou, e ngākau nui ana rātou ki te tautoko, I te kaupapa o te kotahitanga, I te kaupapa ki runga o Waitangi. Kei ia tangata ona ki whakaaro. But I mean, it takes a lot of mana to make a call for a national hui. He did it, he got 10,000 people, so I think he serves a spectacular role in helping to bring us together and hopefully helping to bind us together. Ko te Kīngi Māori, ko te tūmaki o te hāhi rātana, ko te Pāti Māori, ngā mea Māori katoa, me whakawhaiti tātou. Ka roa nei tātou e noho wehene, hei kai mate ahi. Ko te kāinga e tuana I ki wainga pārai, hei kai mate ahi. Ko te kāinga e tuana ki te pātū wata, he kāinga nā te rangatira, ko e hoki tō mate whakaeki I tēnei rā. Me ara anō te kotahitanga. Me ara anō te pāremata Māori. Kua tai kē te wā. Mā tātou anō tātou e kāwana. Ko te mahi kei nai nei, ko te whiriwhiri I te huarahi whakamua. Tāku nei e hia nei, kia te kōrero a te pirimia e kore tēnei kaupapa e haere ki tū atu o te Select Committee. He ahakoa koa ia tēnei ko te kōrero ko tana intention, engari e hia nau, kia tana pou whenua I te kaupapa nei, titi ai honei ki te whenua.